Dydd Sul yma ydi Stir-up Sunday ac dyma'n draddodiadol pryd mae'r pwdin yn cael ei baratoi yn Lisa? Wel ie, yn gwmws. Ti'n modd blynedd nôl, ti'n ffili prynu pwdin, ti'n gweld? So ti'n gorfod wneud pwdin neu mynd heb pwdin. A yn draddodiadol y dydd Sul ola fi'n credu y mis bleuni. Olaf dyn. Olaf dyn yn Tachwedd, na ti. Yw'r, ti'n modd prynawn dydd Sul, falle pawb i ddod at ei gilydd, neu bach o droi. O'n i afon neud wel, dim yn tŷ ni, ond oedd mae'n gyd Doris yn neud, oedd wel, bwced mawr da, o'n i gyd yn cael tro pan o'n i'n fach. Mae'n neis, dyli. O ti'n dod i arian mewn? Na, o'n i ddim rhoi arian mewn, ond o'n i gyd yn cael, teulu wedyn yn cael bobl bwdin wedyn ar ôl. Ond o'n i'n teimlo'n rhan o'r peth, a mae pwdin Nadolig dal i deddi, mae mam yn neud ei ni erbyn heddi, felly dal yn joio pwdin Nadolig. Ond dim arian? Dim arian, na. Ond ti'n meddwl, ni'n dechrau meddwl nawr am y Nadolig, na di? A o, lle penwthnos yma, mae lot o goliadau'r trefi mynd mlaen ac yn y blaen, so bydd hi'n, ti'n modd, straight mlaen nawr. O, systems go fi. Ti'n dechrau, Delisa? So, le fi'n dechrau, mae yna lot o gynhwysion, ond beth fi di'n dewis wneud, yw wneud un Syml, sy'n cael ei wneud falle o fewn, wel, 6 munud nawr gawn ni weld, ond sy'n cael ei goginio o fewn awr, so'n hytrach na stim o fe amoriau, sy'n hefyd, wrth gwrs, yn costi arian, ti'n wedi gadw'r stof yna i fynd. So, i ddechrau gyda, mewn fan hyn, fi'n mynd i wneud fel y gacen, so meddyliwch sbwng arferol, a fi'n ddod i'r cyfan mewn, mewn bwdin trwm, so sy'n eisiau cadw dim byd yn ysgafn, blawd hunan codi fyna, wy, menyn, bach o baking powdr, a wedyn sbeis cymysg. A gobeithio, y pethau ma sy'n gyda ti yn y gegin beth bynnag, gyda'r amser yn y flwyddyn. So ddod ni hwnna i fynd a cyfuno y cyfan fyna. Wedyn, yn y bowlen arall, rwy'n ni muned bach i hwn, dwi'n droi fe mlaen. Dyna ni, neu hwnna y tro yn iawn. So mewn fan hyn wedyn, popeth glib. Felly, i ddechrau gyda, yn hytrach na ffrwyth cymysg, sy'n draddodiadol, mae'r cyfan mewn fan hyn, a mae wedi cael ei socan yn barod, mae'r siwet neu'r y braster mewn yna. Os ych chi yn wneud eich mincemeat, eich hunan, eich rhywgi eich hunan gyda llaw, a bod chi am bod chi'n vegetarian, mae hwn i gael y trecs yma yn lle yr siwet, a mae hwnna yn cadw popeth yn vegetarian, fel bod chi ddim yn defnyddio braster yn ifel. Yr site ar y sgrin i chi nawr, a fel ti Lisa'n sôn, mae lot o gynwysion yn hon, felly cysylltwch da ni fel i chi wneud bob dydd llun a dy Gwener, wrth gwrs am yr site yn llawn, am cynwysion i gyd. Dyn ni mwy na hapus i ala nhw ato chi. Cyfuniad o gnau eich ffefrynnau chi. Fi wedi defnyddio almonedd yn hyn, pecan, yr walnut, bob math o bethau, a'r pistachio. Allwch chi roi unrhyw beth i fewn fan? Ie, unrhyw beth. Llwch chi walu nhw lan tymi bach os chi moyn, mae'n dibynnu fel chi'n hoffi eich bwyd. Os chi'n licio fe a bach o grunch, cadwch nhw'n gyfan. Wedyn bach o ceirios fanna, yn hytrach na cwrens, os chi'n licio cwrens neu lle geiron. So, cwpaned fach wedyn ni rhyw 100 gram o ffrwythau sych a 100 gram o gnau. A wedyn, hwn sy'n yn gyfarwydd ar triacle unwaith y flwyddyn, mae'r triacle yn dod mas. Mwyn cael mas o'r tin, irwch y llwy, fi'n gobeithio wneud hwn weithio nawr, a mae eisiau rhyw 2 llon llwyed. O, drach ar llew. Fel mae hwnna'n dod i ffwrdd. So mae'n gellwn y llwy yn lan, weddol lan. Ni gyd wedi bod na'n trial cael ei off, a mae'n mynd i bobman. Ond wedyn hanner y hwyl ydi llyfio i ffwrdd y llwy. Wel, gyda treacle, dwi ddim yn siŵr, falle gyda mel a syrop, mewn wahanol. So ni jyst yn cyfuno'r cyfan yma at ei gilydd, a wedyn wrth gwrs bydde fe ddim yn bwdin heb brandy, neu beth dwi'n defnyddio yw contro. Ola, wyt ti'n neud sa Fearn? Ti'n bach fwy o oren. O, ti'n ei gwynta, mae'n nes felon am hynny. Nadolig wedi cyrraedd. Zest lemwn neu zest oren, dwi ddim dod o zester gyda fi nawr, ond bydde hwnna yn mynd mewn. A hefyd, mwyn ychwanegu bach o ffrwyth a bach i gadw fe'n llaeth den, bach o ffrwyth fale fel hyn, torri nhw mewn i darnau bach. Dyn ni'n defnyddio un afal bach, neu falle hanner yr Bramley o'r... O'n i'n mynd, sy'n eisiau hyd yn oed afal cwcan? Na, does dim rhaid. Lle ti gael afal bitan, Ie, ond os oes rhai gyda chi, bod chi'n tyfu nhw'r ardd, a bod gyda chi llond shadow nhw. Wedi cael rhywun yn dod yn nhw i'r tŷ, a mae'n amal maen nhw'n dod, mae eisiau gwneud beth yn nhw, yn lle gwastraffu nhw. A wedyn dynnu hwn mas o fan hyn. Llwy fach lan i gael symud popeth. Ti'n fwy pwdin Nadolig, Alun? Dwi ddim yn hoffi pwdin Nadolig na, mond achos dwi'n mynd licio hanner y cynhwysion.
Ond mae pwdin Nadolig, Lisa, mae lot yn... Mae yn rhyw fath o rhai yn dwlu arno fe a rhai ddim yn cyffwrdd ag e, dyw e? Yn gwmws, odi. A'r peth yw, mae fe yn y ddrud, mae'r cynhwysion mae gyd yn ddrud. Mae'r alcohol yn ddrud, mae'r ffrwythau yn ddrud. So os na chi'n hoff o fe, dyna pham heddi dwi'n dewis wneud rhoi bach twt fel hyn, rhai unigol. Ac os ych chi'n prynu nhw, fel welwch chi fyna, mae un sbwng gyda jam, mae'n traddodiadol, wedyn mae un siocled. Ie, a un siocled wedyn ar ochr arall. So, ti'n ma beth yw pwdin, efe? Pwdin ar ddydd Nadolig, dyle fe bod eich hoff beth chi. Rhywbeth at fant pawb. Ie. Odi, ni'n Nadolig amgen wrthnos ma'r prawn da, wrth gwrs, felly ti'n rhaid bod yn draddodiadol o hyd, yn dyfe? Na. Os ydych chi'n fan o'r pwdin, mae yna rhywbeth i gael i joio. Mae yna ddigon o bethau eraill. So fan hyn, os ydy'r camera'n gallu dyla hwnna, bydd i iro tu fewn yr tin gyda menyn, lot o menyn, a hefyd os ydych chi'n o'r rhain gyda chi sef spray ar gyfer Mae'n arbed popeth i sticio i'r tin. Mae bach o silicon ynddo fe. Mae hwnna to yn ffordd da i wneud siŵr bod y sbwng yn dod mas ar y diwedd. A wedyn beth ni'n mynd i wneud yw gosod bach o ffoil le mae'r ffoil. Mae'r lliw na, yn diwedd. Mae'r lliw na yn gyfoethog. Just wrth i liw ni'n gwybod bod pwdin Nadolig yn gyfoethog. Fel gwelwch chi fan hyn, mae hwn wedi dod mas o'r ffwrn. Fi'n dod i ceiad fach ar ben arnyn nhw. A wedyn, ogystal yna, dwi'n dod i ffoil dros y top. A hwn sy'n neud e'n bosib i stemo'r pwdin mewn yn y ffwrn. Nid mewn ar ben sosban, ond mewn ffwrn. So, bach gormod fyna. Ond dodwch e mewn tin fel hyn, a wedyn mae'r tegil gyda fi fan hyn, gyda dŵr berwedig wedyn, a'r llwyswch e mewn rhwng nhw, tan bod e lan i tua hanner, a mae hwnna wedyn yr holl beth yn mynd mewn i'r ffwrn am ryw 50 munud. A beth yw'r enw posh ar hwnna o'r ti'n... Yr bain-marie. Waw. So, mae jyst yn galluogi'r pwdin, mae'n aros yn llaeth mewn yn yr ffoil fyna, a mae'r dŵr wedyn yn cyrraedd tymheredd, a mae'n galluogi popeth i dwymo yn raddol bach, lle bod e'n llosgi o'r tu fas. O, mae'n glyfar. So mae hwnna yn mewn i'r ffwrn. A faint mor hir yn y ffwrn a padymerydd? Tua 45 i 50 munud, 180. Hwna'n gloi, yn dwi'n meddwl yn draddodiadol. Am bwdin, odi. A mae'n dod mas fel hyn, a wneud i gario ymlaen wedyn yn yr ail eitem. Gret. O'n i'n gobeithio sy'n ni'n gallu blasu un yma. O, fy ni'n blasu yn y diwedd, gobeithio nawr. Drychwn i mlaen at hynny. Diolch ti, Lisa.